Асхыс аймаандағы Палғаннар аалында чурттығ Валентина Доброва 2003 чылдаң сығара ӧкіс палаларны сӧбірезер алып ӧскір парча. Позының пір хыс, ол сағам 21 частығ, Хызылчарда ӱгренче. Валентина Егоровнаның холында пу кӱнге теере прай 11 пала іҷе парсазын кӧрген. Оларның ӱзі чон аразына сых парған, сӧбіреліглер, пӧзік ӱгредіг алып алғаннар. Пасхазы сағам институт, колледжтерде ӱгренче. Ідӧк Асхыстағы школада ікі пала. Хай піреелері пу сӧбірезер 3 айлығда килген, піреезі сарбах тузында. Ибде іҷезінең хада 7 частығ Марина ла халған. Іди 14 чыл мының алнында пастаан кирек ӧкістерге сӧбіреде ӧзіп, толдыра чуртасты оңарарға оңдай пирген. Программа пар сыхханда, что приёмная, можно, ниме, палалар алып, приёмная семья, ниме, полған. А тура мында, тура улуғда пір ле пала, аннаңар, ниме, пала харындастығ поларға тіп сағынып, ниме. Анаң пу программа пар сыхханда, уже кізілернең чоохтазып, ниме, бывший глава пістің мында подсказывать полып, ниме, аны чоохтазып, анаң аларға сағыныбысхам. Чуға хоныхтығ сӧбіредең сыххан палалар прайзы даа уян хазыхтығ полғаннар, тіпче іҷе кізі. Оларның хазиин 10-12 часха теере тӱзедіп аларға кӧп кӱс хорадылған. Ӧкістерні ӧскіріп, чон аразына чахсы кізілер кирчеткен ӱчӱн Валентина Егоровнаа 2012 чылда «Чыл кізізі» танығ пирілген. Амды пӱӱл пазох Хакас Республиканың пазының чарадиинаң ағаа «Родительская доблесть Хакасии» медаль сыйлалған. Ӧрінчем, конечно, что минің то пу палалар маңа, те, ӧскіріп, ниме, ол палаларды ӱгредіп, ӧскіріп, что правительство пістің Хакасияның, ниме, кӧріп, піліп, ниме, мині де улуғ, ниме, медальдаң сыйых иткеннер, ӧрінчем, что кізілер, хайди чоохтирға, кӧрчелер, всё равно пісті, пістің чуртазыбысты. Ӧкіс палаларны ӧскірчеткен Валентина Доброва оларның полған ла чуртаста позын тап алза, тың ӧрінче. Анзы іҷе кізінің кӱстенген кӱзі тик парбаанын киречілепче. Оларның таңдағы чуртазы чарых поларына